Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah, wallahu a'lam bimuradi. Al-mukarramun, para alimin ulama kasepuhan bini sepuh nu aya di seputar Masjid Darul Falah, hormatin simkuring, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Para kiai, para ajunan, para ustad, ustadah, guru-guru urang sadaya sami hadir, hormatin simkuring, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Bapak Ketua DKM Masjid Darul Falah, oge para ketua DKM anu sami hadir, jadi sobat hiji-hijina hormatin simkuring, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Aparatur pemerintahan anu sami hadir di atasan dugikeun ka bawahan, pengatur waktu, pembawa acara, hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak yang sama hadir, semoga kita mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Nu ngarorek keneh HP, mudah-mudahan gaduh kuota. Kamari di Tasik aya nu keur ngaos ngorek HP mau CF baterai, HP-na mau. Yang pakai masker, yang tidak pakai masker, semoga panjang yuswa. Kemarin di Madinah aya nu beunang mau nu nganggo masker maot, nu teu nganggo masker ngilu ngurebkeun. Sedena mohon mari. Mudah-mudahan singga ramang sadayana, amin ya rabbal alamin. Ibu bapak dingah hadir di pangaosan dingah, kedah dingah hadir di pangaosan, kantenan ke upami hadir di pangaosan sasi Ramadan. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu bi kulli qadamin ibadah kasanatin. Siapa orang yang hadir di majlis ilmu di bulan Ramadan, makanya biasanya DKM sebelum Ramadan menyusun jadwal tarawih, jadwal kuliah subuh, jadwal kultum zuhur dan lain sebagainya. Kata Rasul, siapa orang yang hadir di majlis ilmu di bulan Ramadan, bikulli qadamin ibadah sanatin, tiap langkah dapat pahala ibadah 1 tahun. Alhamdulillah. Bagaimana di luar Ramadan? Di luar Ramadan tiap langkah Allah angkat 1 derajat,
tiap langkah Allah gugurkan satu dosa. Alhamdulillah. Dinga hadir di pangaosan, dinga pangaosan sabaraha hargana, pengajian sabaraha ajina, hartosna. Orang yang hadir di dalam pengajian, orang yang hadir di majlis ilmu, itu adalah orang-orang yang berharga, orang-orang yang punya nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin warga di sini lebih dari segini. Tapi siapa yang hadir pada sore hari ini dalam pengajian, inilah orang yang bernilai, inilah orang yang berharga, inilah orang yang punya aji, punya pangaos di payungan Allah. Alhamdulillah. Bingah sadayana bingah kernaos beperihun di bumi mah urang teh seueur hulang-hulang itu bukan hutang beas awis di daerah abdi mah beas pangaosna naik, pangaos BH menonjol, pangaos kolor merosot. Bingah sadayana bingah, alhamdulillah. Bingah gernaos beperihun di bumi mah urang teh seueur anu naros. Tadi hutang ayeuna nagih. Itu wajah cicilan sapalih buah-buah. Gaduh motor gaduh. Tos lunas teh acan. Gampil upami enjing di starter hese hirup eta can lunas. Setor can lunas. Benten sareng PDKM anu pembawa acara nu para ketua tos lalunas mobilna, tos lalunas motorna di starter langsung hirup. Kes alhamdulillah. Bingah sadayana bingah kedah bingah, mudah-mudahan barokah pangaosan gaduh kabingung dileungitkeun kabingungna ku Allah, gaduh kahoyong dikabul kahoyongna ku Allah, gaduh masalah dipasihan jalan keluar masalahna ku Allah, anu gaduh sametan sing enggal tiasa kabayar. Amin ya rabbal alamin. Tarik anu tarik amina berarti gede sorak gitu. Karena hutang wae tadi buah-buah ya Bang Emoknya pamiaya Bang Emok usir bu sinaleumpang Bang Emok buktos kabinga ya biasa mah eko na dialihkan tenang wow buktos kabinga mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kalayan qudrat sinareng irodat dimantena pada sore hari ini kita bisa berkumpul kan Rasul, berkumpul bermuajahah bersilaturahmi dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj sekaligus menyambut kedatangan bulan agung, bulan mulia, bulan Ramadan. Semoga kebersamaan kita menjadi wasilah turunnya hidayah, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam mudah-mudahan tetap tercurah limpah kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Beliau adalah manusia terbaik, manusia teragung, manusia termulia. Keagungan Rasulullah bukan hanya diakui oleh kawan, tapi diakui pula oleh lawan. Bukan hanya diakui oleh muslim, diakui pula oleh non-muslim. Di Amerika ada seorang penulis yang mengumpulkan tokoh-tokoh paling terkenal dan populer di dunia. Dari 100 tokoh yang paling populer, urutan pertama adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau diakui bukan hanya oleh muslim tetapi diakui pula oleh non-muslim. Bukan hanya diakui oleh makhluk, diakui pula oleh sang pencipta makhluk. Wa innaka la'ala hulukin azim. Di dalam dirimu Muhammad
terdapat akhlak yang sangat agung. Alhamdulillah. Rasul mulia bukan karena tampannya, Rasul mulia bukan karena hartanya, Rasul mulia bukan karena jabatannya, beliau mulia karena keindahan akhlaknya. Kita hadir di sini berbagai macam kehidupan di antara kita. Ada orang kaya, ada orang tak punya, ada pejabat, ada masyarakat, ada orang hebat, ada orang biasa, ayah janda, ayah parawan, ayah janda, ayah randa, ayah randa. Mana randa, mana? Ayah randa. Rios randa oke, nu penting ngeureuh ngaos ibu. Hiji kana. Rios randa oke, nu penting ngeureuh ngaos ibu. Anu randa ngeureuh ngaos, anu gaduh caroge uih ngaos kedah kersa ngadamukeun kasauran salaki jual ngadang kakor. Di antara kita ada orang kaya, ada orang tak punya, ada pejabat, ada masyarakat. Tetapi bukan itu yang menjadi tolok ukur kemuliaan di hadapan Allah. Sejauh mana akhlak kita, itu yang membuat Rasulullah mulia. Maka apabila harta kita banyak dan kita berakhlak, kita akan semakin indah dan mulia dengan akhlak kita. Kita pejabat, kita masyarakat dan berakhlak, kita akan semakin indah dan mulia dengan akhlak kita. Semoga kita bisa mengikuti jejak langkah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan hanya itu Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita berbahagia. Kenapa? Suatu hari Rasul sedang duduk dengan para sahabat. Hadir di situ Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali karramallahu wajhah. Rasul menatap ke depan dengan penuh rasa rindu. Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah gerangan yang kau rindukan?" Rasul tersenyum, "Wahai Abu Bakar, ana mustakun bi ihwani." Aku sedang merindukan keluargaku, kata Rasulullah. Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah kami ini adalah keluargamu?" Apa jawab Rasul? "Wahai Abu Bakar, wahai Umar, wahai Utsman, wahai Ali, kalian semua adalah sahabat-sahabat terbaikku. Lalu siapa ya Rasulullah yang kau anggap sebagai keluargamu?" Rasul kembali menatap ke depan dengan penuh rasa rindu, penuh rasa kangen. Anak mana yang tak rindu dengan ayah dan ibunya? Ibu mana yang tak rindu dan cinta kepada anak-anaknya? Rasulullah rindu kepada keluarganya. Apa kata Rasulullah? "Keluargaku wahai Abu Bakar, mereka adalah orang yang hidupnya jauh setelahku, tak pernah menatap wajahku, tak pernah mendengar suaraku, tak pernah berjumpa denganku, tak pernah sejaman denganku, tapi mereka beriman kepadaku." Alhamdulillah. Kita tidak pernah berjumpa dengan Rasul. Urang tekantos pendak sareng anjeunna, tekantos ningal rarai anjeunna, tekantos ngadamu suanten anjeunna, tekantos sajaman sareng anjeunna, tapi akibat urang iman ka anjeunna, maka urang diangkat sebagai keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu
Teruskeun ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat terkantos pendak sareng mantena tidak pernah menatap langsung wajahnya, mendengar langsung suaranya, tidak sejaman dengannya, tapi karena iman kepadanya kita diakui sebagai keluarga Nabi besar Muhammad. Inilah betapa mahalnya iman. Maka untuk menyongsong bulan Ramadan, iman kita perlukan. Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak wahai. Artinya apa? Tanpa iman kita tidak mungkin bisa saum. Saum karena anak, saum karena istri, saum karena suami, saum karena tetangga, saum karena sahabat. Banyak tempat yang terbebas dari pengetahuan mereka. Tapi kita saum karena Allah, saum karena iman. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Dimanapun kita berada, di situ Allah bersama kita. Tidak ada satu detik waktu, tidak ada satu titik tempat yang terbebas dari pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah pentingnya iman agar kita bisa melaksanakan ibadah saum. Sholat juga demikian. Tanpa iman tidak mungkin kita mampu mendirikan sholat. Sementara yang namanya iman bu, anu namina iman mah dekat tinggal, nuka tinggal mah dampakna. Saperto setrum nama dekat tinggal, nuka tinggal mah dampakna. Terus bu, maik tiasa disada pedah aya setrum, kipas tiasa muter pedah aya setrum, lampu tiasa hurung pedah aya setrum. Atuh kalau ada setrum, maik itu bunyi dong. Kalau ada setrum, kipas itu muter dong. Kalau ada setrum, lampu itu nyala. Tapi itu bantuan dong. Diulangi. Lamun aya setrum, maik itu bunyi dong. Kalau ada setrum, lampu nyala dong. Kalau ada iman, sholat dong. Kalau ada iman, saum dong. Kalau ada iman, sodako dong. Kalau ada iman, ngaji. Udah dong. Imanna teu katingal tapi dampakna anu katingal. Urang biasa sumping ka pangaosan, yakin ieu teh gaduh kasibukan masing-masing. Nu dagang ku dagangna, nu tani ku tanina, nu bisnis ku bisnisna, nu damel ku damelna, anu akhir pekan ku akhir pekanna. Yakin gaduh kasibukan, tapi kersa hadir sumping ka majelis ilmu, hoyong termasuk jalmi anu berharga, anu punya nilai, anu punya aji di hadapan Allah. Ini akibat ada iman dalam kehidupan kita. Alhamdulillah. Iman teka ciri ngan ciri na aya. Lamun teu aya ciri, hiji barang moal berharga. Terus ibu meser tarasi ka pasar tapi tarasina teu bau, dipeser moal. Tarasi mahal beda bau. Bapak sareng ibu meser gula ke supermarket tapi gulana teu amis, dipeser moal. Mahalna gula beda amis, mahalna uyah beda asin, mahalna tarasi beda bau. Teu aya cirina, teu aya nilaina. Maka iman akan berharga kalau ada ciri dari keimanan itu sendiri. Namun cenah ciri iman, hiji waktos Kanjeng Rasul keluar saatos netepan subuh. Biasana anjeunganana langsung uih ka rompokna.
Waktu harita mah teu langsung uih, tapi anjeunana beliau menemui dulu para sahabat. Kita bingung rek Sunda bisi ayam teu ngarti Sunda. Campur aja punya. Ieu urang Sunda sadayana sanes. Ieu teh jalmi sadaya. Aya nu wong aya. Ieu korsina na Jawa jadi jalmi. Ieu korsina paneng uben hiji lah. Jalmi sadayana ieu teh aya urang Sunda aya, urang Sumatera, urang Jawa, Eis, Mumun, aya Bu Eis aya. Bu Nining aya Bu Nining. Eha aya Eha. Mumun. Ici. Asep. Mod aya mod. Nah eta nami baheula kabeh. Sing paranjang yuswana. Amin ya rabbal alamin. Nami kapungkur sadayana dan nami ayeuna mah kumaha bulan. Lahir bulan Januari dinamian Januar. Lahir bulan Februari dinamian Febrian. Lahir bulan Mei dinamian Mei. Lahir bulan April Aprilia. Lahir bulan Desember Desi. Masih sakinten berdasarkan bulan. Di Ciamis mah kumaha nami bapak jeung indung. Bapana Abbas, indungna Kokom. Aya jangkas komaya. Urang Garut embung eleh kumaha ngaran indung bapana. Indungna Mumun, bapana Iding. Kira ku ngaran budakna. Tong paduai masihan nami teh Bu, nami teh doa. Nami teh doa, salah ngaranan ka budak bisa jadi kalakuanana awor. Engke di yaumul ba'as, di yaumul akhir anu dipanggil ku Allah teh ngaran urang. Matak ngaran teh tong sembarangan. Gagayaan make bahasa Arab Abdul Jeddah. Unggal poe nubruk deui. Salah Abdul Jeddah. Matak kada sumping ka Pak Ustad naroskeun nami. Dongkap ka ajengan, dongkap ka kiai, lain ieu mah datang ka kiai teh aya nu mau. Aya nu mau teang kiai, butuh mentahlil teang kiai, aya nu ngeureupkeun teang kiai. Barang bere ka ustad jeung ka kiai ge kurut nu mau. Are sarung kurut nu mau ka ustad ge. Baju kurut nu mau ka ustad ge. Kopiah jam tangan kurut nu mau ka ustad ge. Atuh di imah ustad teh loba juri. Da kabeh tinu maot. Mata di Bandung mah loba ustad jujur. Nanya ustad juri. Sopan di orang dia mah. Jika ada tunduhnya kari rangkeuleuh ibu-ibu bapak-bapak mustami tunduh wajar. Ngan lamun kiai ajengan anu ceramah tunduh kurang sare. Tadi nyebat juri gaya nyebat kurang ajar Gusti baru. Ajengan mah kirang sare Bu, abdi nembe uwi tabuh tilu tadi ngaos tadi wengi di Tasikmalaya di Pondok Pesantren Bantar Geda. Tadi siang di Cisaranten ayeuna di dieu ke wengi aya deui. Teu aya kacape ngaos ka ditu ka dieu sabab mudag-mudag amal. Pak DKM abdi uwi masih amplop dipiceun di jalan. Abdi jarang nyenak amplop ka bumi Pak. Ulah esina teh jadi masalah nu penting jumlahna. Maka wajah sapertos ieu wajah butuh doa. Doakeun sing sehat amin. Panjang yuswa, barokah, seueur elmuna. Amin ya rabbal. Doa nu sami kanggo hadir sadayana oge. Amin ya Allah ya rabbal. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah keluar dari rumahnya, dari masjid. Sebelum ke rumahnya beliau menemui dulu para sahabat. Sampai di rumah para sahabat Rasulullah bertanya, wahai sahabat-sahabatku, kaifa asbahtum fi hadzal yaum? Bagaimana kabar kalian pada pagi hari ini? Apa jawaban para sahabat?
asbahna mu'minina billah. Pagi hari ini kami dalam keadaan beriman kepada Allah. Rasul tersenyum. Kemudian Rasul bertanya, bukan berarti tidak tahu. Wa ma alamatul iman. Kalau memang kalian semua sedang beriman kepada Allah, apakah tanda-tanda keimanan itu? Urang gaduh iman berharga payunan Allah. Urang gaduh iman berharga payunan Rasulullah. Tekan kos pendak sareng Nabi, tekan kos ngadamu suwanten Nabi, tekan kos langsung sajaman sareng Nabi, tapi gaduh iman. Urang diangkat keluarga Nabi. Betapa hebatnya iman. Ciri dari iman kata para sahabat, nasbiru alal bala. Yang pertama, ciri iman itu adalah sabar tatkala menerima ujian dari Allah. Wa naskuru alal roho. Yang kedua, iman itu adalah syukur akan nikmat yang Allah berikan. Wa nardo bil qada. Yang ketiga, ridho akan ketetapan yang Allah tetapkan kepada kita. Yang pertama, nasbiru alal bala, sabar tatkala menerima ujian. Ada sesuatu yang tidak kita harapkan, ada sesuatu yang tidak sesuai dengan keinginan, sabar. Wa naskuru ala roho, bersyukur akan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Yang ada dalam diri kalian, apakah kalian tidak melihat bahwa itu adalah nikmat dari Allah? Itu yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Artinya apa? Banyak manusia tidak pandai bersyukur, padahal dirinya ingin disebut orang yang beriman, karena manusia tidak mampu melihat yang apa yang Allah beri kepada dirinya, lebih pandai melihat apa yang Allah beri kepada orang lain. Tetangga kabeli motor, kurang bisa motor. Tetangga kabeli mobil, orang sare menggigil, capek-capek. Coba tingali naon ku Allah dipasihkeun ka urang. Kalau hari ini kita sakit, tengok di sana ada orang yang sakitnya lebih dari kita. Kalau hari ini pendapatan kita berkurang, tengok di sana ada orang yang pendapatannya lebih kurang dari kita. Harus seperti itu agar kita menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu. Makanya penting kita mendirikan sholat, penting kita melaksanakan saum. Kenapa? Kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam bait Al-Hikam, as-sholatu tuhratun lil qulub min adnasid dunub wa istiftahu lil babil ghuyub. Salat akan membersihkan kotoran-kotoran hati dari dosa yang kita lakukan. Lamun hati kotor moal biasa mencerong karena nikmat di Allah. Kalau hati kita kotor, kita tidak akan mampu melihat kenikmatan yang Allah beri kepada kita. Padahal disampaikan, ad-dunya kal jibal, dunia itu bagaikan gunung, Bu. Urang ningali kahirupan batur majiga ningali kana gunung. Gunung lihat dari kejauhan, gunung itu indah, hijau, rano, dedaunan. Di atasnya ada awan berarak, kemudian indah lekukannya. Datangi gunung itu. Di gunung itu ada jurang, di gunung itu ada ranjau, di gunung itu ada binatang buas, di gunung itu ada udara yang menusuk, ada panas yang menyengat. Itulah kehidupan. Urang ningali kahirupan batur mah sia eta mah meuni raos. Bumina sae, rumahnya bertingkat, uangnya banyak berlipat-lipat, mobilnya berkilat, istrinya cantik memikat, kadang-kadang jumlahnya hari istri lios hiji tapi mercy daripada tilu tapi keor. Insyaallah ibu-ibu yang hadir semuanya mercy, amin. Cuman ari mercy pak biaya perawatanna awis. Nanti lamun ibu-ibu yang sapertos mercy kedah rajin manicure, pedicure, mamcucur supados saged istri mah hiji we nya
Sanao secara bahasa Inggris menyalahi aturan. Karena tilu is adalah tidak. Dari memboga pemajikan hiji mah is one. Memboga pemajikan dua is two. Memboga pemajikan tilu namanya is three. Dan bahasa Inggris mah ada orang memakai di bahasa Sunda. Urang mah pun bojo. Bojo mah cekap hiji asal mercy hiji di Pasir Koja. Hiji di Al-Samani. Kita udah ngiring ke mana. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi salat akan membersihkan hati dari kotoran-kotoran dosa. Akibat di dalam hati kita ada dosa, kita tidak sadar akan hakikat hidup kita. Orang yang punya hati tapi hatinya buram, tertutupi oleh dosa, hidupnya akan punya prinsip minal madah bil madah ilal madah. Hidup datang dari materi, di dunia hanya untuk mencari materi, karena dia mengira meninggal hanya akan menjadi seonggok materi. Nauzubillahi min. Tapi kalau hati kita bersih, minallah, kurang sadaya sumping ti Gusti Allah. Billah ayeuna hirup di bumi Allah. Illallah, kurang sadaya bakal wangsul ka Gusti. Ini kalau hati kita bersih, makanya kita perlu sholat. Sholat itu untuk membersihkan hati. Dan sholat sangat istimewa. Mari kita lihat. Sholat adalah ibadah yang luar biasa istimewa. Hanya Allah berikan kepada orang-orang yang istimewa. Dari 124.000 nabi, dari 114 nabi dan rasul, dari 25 nabi dan rasul yang harus kita ketahui, hanya nabi kita, Nabi besar Muhammad, yang diperintahkan sholat dengan proses diundang oleh Allah. Dari 124.000 nabi, banyak nabi. Dari 114 nabi dan rasul, dari 25 nabi dan rasul yang harus kita ketahui. Kedah uningan 25 nabi. Uningan sadaya? Uningan Bu? Kedah eta teh. Nomor kahiji Nabi Adam, anu terakhir Nabi Muhammad. Pinter. Nomor kahiji Nabi Adam, nomor terakhir Nabi Muhammad. Pinter. Ibu majlis dari mana? Dari 124.000 nabi, hanya Rasulullah yang diperjalankan Allah melalui Isra wal Mi'raj. Kenapa? Karena Rasul akan menerima perintah yang istimewa, yaitu sholat. Disampaikan dalam kitab Qissatul Mi'raj, di pesantren terkenal dengan kitab Bainama karangan Syekh Najmuddin Al-Ghaiti, yang diperlebar bahasannya oleh Syekh Muhammad bin Muhammad Ad-Dardiri. Bainama, pada suatu ketika Rasulullah sedang tidur di sebelah Hijri Ismail, ditemani oleh dua sahabat setia, Said Hamzah dan Said Ja'far bin Abi Thalib. Turun malaikat Jibril dan Mikail, dibawa Rasulullah ke sebelah sumur Jam-Jam, dibelah dada Rasul, dibersihkan rodailul qulub, kotoran-kotoran hati Rasul. Kemudian setelah itu diisi dengan iman, diisi dengan ilmu, diisi dengan hilim, baru Rasulullah dibangunkan. Setelah itu beliau diisrokan dan dimi'rajkan. Sebelum diisrokan dimi'rajkan, terlebih dahulu dibersihkan dadanya. Pentingnya sholat untuk membersihkan hati. Suatu hari Rasulullah sedang duduk dengan para sahabat. Rasulullah kemudian bertanya, wahai sahabat-sahabatku, apabila di depan rumah kalian ada sebuah sungai yang airnya jernih mengalir dengan bersih, kemudian kalian mandi sehari semalam 5 kali, apakah ada kotoran yang tersisa di dalam tubuhmu? Kata para sahabat, tidak ya Rasulullah. Kalau kami sehari semalam mandi 5 kali, tentu tidak akan ada kotoran yang tersisa dalam tubuhku. Apa kata Rasulullah? Begitulah sholat membersihkan dosa-dosa kita. Dari subuh ke asar, tak sengaja kita berbuat maksiat.
dari subuh ke zuhur. Tak sengaja kita berbuat dosa dari subuh ke zuhur. Kalau kita sholat zuhur, diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari zuhur ke asar, dari asar ke maghrib. Apa kata Rasulullah? As-shalawatul khamsu, sholat yang 5 waktu. Wal zumu'atu ila zumu'ati, wa ramadhan ila ramadhana, yukaffiratun lima bainahuma idza sunibatil kabair. Dari sholat ke sholat, dari Jumat ke Jumat, dari Ramadan ke Ramadan, Allah akan menutupi dosa di antara keduanya kalau kita meninggalkan dosa-dosa besar. Alhamdulillah. Maka untuk pandai bersyukur, untuk sabar dalam menghadapi ujian, untuk ridho akan setiap ketetapan, dirikanlah sholat. Di dalam surah Al-Ma'arij ayat 19 Allah berfirman, Innal insana khuliqa haluma. Allah menciptakan manusia dalam keadaan resah, gelisah dan keluh kesah. Idza masahu syarru jazua. Apabila yang diinginkan tidak sesuai dengan harapan, yang dicita-citakan tidak terwujud dengan kenyataan, jazua. Karakter manusia adalah resah, gelisah dan keluh kesah. Wa idza masahu khairu manua. Dan tatkala jabatannya naik, hartanya bertambah, karirnya bagus, pendapatannya luar biasa, keluarganya bahagia, manua. Kebanyakan manusia menolak, seolah-olah semua itu bukan datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini karakter kita. Diuji dengan kekurangan kita resah gelisah, diuji dengan kelebihan kita sombong, tidak mau menerima itu dari Allah. Ilal musallin, kecuali mereka orang yang mendirikan sholat. Alhamdulillah. Jadi untuk menjadi orang yang pandai bersyukur, dirikan sholat. Yang kedua, iman akan teruji tatkala kita mampu melaksanakan saum. Tujuan tertinggi dari saum Al-Baqarah ayat 185, wala'allakum tashkurun, agar kita menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada Allah. Saum itu al-imsaku min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi, menahan diri dari yang membatalkan, dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Tidak makan, tidak minum dari pagi sampai sore, sampai maghrib. Haus tubuh kita, lapar tubuh kita, haus dan lapar kita hanya di siang hari. Tengok teman kita, saudara kita, keluarga kita yang diuji dengan keterbatasan harta. Mereka haus dan lapar bukan di siang hari, tapi haus dan lapar sepanjang hari. Dengan saum kita merasakan bagaimana laparnya orang lain. Dengan saum kita bisa merasakan bagaimana hausnya orang lain yang diuji dengan keterbatasan. Dari situ akan tumbuh rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ciri iman yang kedua adalah syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang pertama tadi? Sabar menerima ujian. Yang kedua, syukur kepada nikmat Allah. Yang ketiga, ridho akan ketetapan Allah. Tadi dalam kitab Bainama disampaikan Rasul tidur di sebelah Hijri Ismail. Bukan berarti Rasul tidak punya rumah, bukan berarti Rasul tidak punya keluarga. Saat itu beliau sedang diuji oleh Allah, ditinggalkan oleh istrinya tercinta Sayyidatuna Khadijah alaiha salam. Suami mana yang tidak berduka ditinggalkan istrinya, Pak? Bu, Ibu, Bu, Ayah, Bu, Ayah, buaya, daya buayanya. Ngalamun ibu ngalamun. Lamun ibu mau dipayun. Kalau ibu meninggal duluan, kira-kira suami ibu akan berduka atau bahagia? Hiji kayak dua-duanya. Ngalamun seandainya ibu meninggal duluan, kira-kira suami ibu berduka atau bahagia? Nah, bahagia. Kawin-kawin. Rasulullah ditinggalkan Khadijah berduka. Kenapa?
Khadijah bukan hanya sebagai seorang istri tapi motivator bagi Rasulullah. Khadijah bukan hanya sebagai seorang istri tapi donatur bagi Rasulullah. Sepertiga tanah Mekah itu adalah milik Khadijah. Ada yang pernah umroh? Ayo nu kantos haji. Nah, ikan haji dia. Sarang-sarang api Pak Bungkur 2000 seberapa haji? 2018 ngiring kasih kuring angkat umroh di BKD kamu. Kalau ada yang pernah haji, kita tahu kota Mekah Pak itu kota termahal di dunia. Las Vegas kalah, Swiss kalah, Sydney, Melbourne, Darwin kalah. Nah, sana Pak Kiai apa negara-negara luar, alhamdulillah Bu. Tausiah saya bukan hanya di Indonesia tapi di Asia. Bukan hanya di Asia tapi di Eropa. Bahkan di Saudi ya. Kemarin saya baru pulang dari Australia, tausiah di 10 kota besar. Dari mulai Sydney, Melbourne, Brisbane, Darwin, Canberra, Malangong, Cibiuk. Ini di sini ya Cibiuk. Berarti ke Malaweng ibutnya, alhamdulillah. Ada mungkin ibu ada mungkin. Malaweng, hari ibu meser kasur ke naon. Hampir aku ke bobo meser kasur mah ke bentang kanggo bobo atau gitu lah Malaweng. Saya menolong mereka Pak Abdi di tadi sudah dapat dia jawaban dina TV mah beli kaset. Nah hari aslinya demok awak itu ibu kesopan lah Malaweng. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sepertiga tanah Mekah milik Khadijah habis dipakai dakwah Rasulullah. Makanya pantas kalau Rasulullah ditinggalkan Khadijah berduka. Kelah aya masalah harta mah da eta mah teu sami. Urang dieu aya nu beunghar, aya nu teu beunghar Rasul. Urang ka kapal beunghar sadayana teu? Ada orang kaya, ada orang tak punya. Saha anu beunghar teh, nu beunghar mah bro di juru, bro di pantau ngalayah di tengah imah, loba libuk rea loba teu kalebok, loba duit buncir leuit, sijab beli di bibir, sijab rong di kolong, loba beas badan waras, kali jeung mun dina jero kolor dan menjeunah heuh. Udah masalah harta mah itu rahasia Allah. Jangankan satu perusahaan, jangankan satu instansi, sama TNI-nya, sama Polri-nya, sama bisnisnya, sama lahir dari rahim yang sama, adik dan kakak, rizki tidak sama. Wallahu fadhala ba'dukum ala ba'din birizki. Allah membeda-bedakan dalam masalah rizki. Kelah rizki pada urusan Allah. Yang membuat Rasulullah ingat kepada Khadijah dan berduka ditinggalkan Khadijah. Khadijah motivator bagi Rasulullah. Kalau ada masalah Khadijah tampil ke depan. Turun dari Jabal Nur, Jibril menampakkan wujud aslinya. Rasulullah menggigil ketakutan, lari ke rumahnya. Zamiluni, zamiluni, selimuti aku, hai istriku. Dibuka pintu rumah, baru ditatap wajah Khadijah. Setengah masalah Rasulullah hilang. Luar biasa. 3 pemajikan kurang ya Pak. 3 pemajikan kurang. Baru ditatap wajah istrinya, setengah masalah hilang. Alhamdulillah. Jika kojo urang di kantor aya masalah, di luar aya masalah, nepi ka imah karek diteuteuk ranah istri urang, setengah masalah. Nambah. Lagi can nepi ka imah oge geus sulap cangkeng di hareupeun pantau. Hari bapak kamana wae gas bea CF budak pasea imah bocor nagih rabul can nepi ka imah salakina geus pingsan di jalan. Suami datang motivasi Bu, kalau dagangannya kurang berhasil, hari ini mungkin gagal tapi besok bisa jadi kita berhasil. Ini bakas laki tanam ada boleh nyebut ngaran. Lihat, Rasulullah tidak berani tidur sebelum pamitan kepada istrinya. Apa yang disampaikan Rasul? Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan, izinkan hambamu menghadap Allah lebih duluan. Tuhan pun nyebut nami, dipanggil teh gelar istri kumargi bibi Aisyah teh merah merona. Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan. Hari ibu sampai panggil gitu kan?
Ada orang tuh kadang marona namanya. Istri Rasul mah juga bunga mawar. Ada istri urang mah jawer kotok. Apa yang disebut oleh Aisyah kepada Rasul? Tidak nyebut nama, tapi gelar. Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, silahkan kalau engkau mau tidur lebih duluan. Rasul itu karena apa? Nyebut ngaran, nyebut gelar. Lamun rek nyontok ka Rasul sebab gelar. Salaki urang RT, iya RT. Saya Bu RT. Salaki urang RW, iya RW. Ayo Bu RW. Sok ditunjuk. Komplit. My honey, my sweetie, my panggilan terbaik. Rasulullah berduka ridho akan ketetapan Allah dengan sholat. Rasul tidak datang ke makhluk tapi datang ke boga makhluk. Tidak curhat kepada manusia tapi curhat kepada yang punya manusia. Tidur pun di rumah Allah, tidur pun di Hijr Ismail. Kita sebagai umatnya ingin ridho akan ketetapan Allah. Ada masalah apapun datang ke masjid. Masjid Darul Falah bukan punya Pak DKM, bukan punya warga di sini. Surah Al-Jin ayat 18, wa annal masajida lillah, dan masjid-masjid itu adalah milik Allah. Masjid semuanya adalah milik aya kahoyong datang ke masjid, boga masalah datang ke masjid, punya proposal kehidupan datang ke masjid, makmurkeun masjid, ramekeun masjid. Kantenan bapak-bapak saur Kangjeng Rasul, la sholata li sirodil masjid ila fil masjid. Teu sempurna sholatna keur tatangga masjid kecuali di masjid. Tatangga masjid nepi ka mana? 40 rumah ka kiri, 40 rumah ka kanan, 40 rumah ka hareup, 40 rumah ka tukang. Eta teh tetangga masjid. Maka lamun salat di ibu tara daek ka masjid bere mu kena. Tara ka masjid mah lain lalaki mah kedah di masjid. Makmur dengan sholat istimewa. Saum perintahnya melalui malaikat Jibril, nikah melalui malaikat Jibril, zakat, sedekah, haji, umroh melalui malaikat Jibril. Sholat langsung dipanggil Rasulullah melalui perjalanan Isra wal Mi'raj. Rasulullah diisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Baitul Muqaddas ke langit pertama sampai langit ketujuh, ke Rabb, ke Mustawa, ke Sidratul Muntaha, alam malakut, alam jabarut, sampai alam ilahut. Sampai di alam ilahut Rasul disambut oleh Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasul menjawab, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Disambut oleh Allah untuk menerima peristiwa perintah istimewa, yaitu sholat yang 5 waktu, awalnya 50 menjadi 5. Ini hebatnya Islam, ini hebatnya umat Rasul. Al-hasanatu bi asri amsalihah, 1 berbanding 10. 5 waktu sami sareng 50 waktu. Itulah umat Islam, umat Rasulullah. Ibu senyum kasalaki, 10 ka saya. Di luar Ramadan, di bulan Ramadan, al-hasanatu bi asri amsalihah illa sab'i mi'ati dhifin, 700 kebaikan. Sakali senyum kasalaki, sakali melong kasalaki. Melong kasaroge teh ibadah itu. Sok melong tara. Melong. Aya 5 nu ibadah kumelongna. Yang pertama, menatap pasangan kita. Suami menatap istri, istri menatap suami dengan penuh rasa cinta. Itu adalah bernilai ibadah. Yang kedua, menatap wajah orang tua kita. Tetep rarai ibu orang, tetep rarai bapak orang. Gusti abdi bisa kieu jasa anjeunna. Ibuku, bapakku, jasa beliau begitu luar biasa. Gaya kaisin anjung ngahutang keur nyakolakeun abdi, masantrenkeun abdi. Abdi juga kieu teh kapungkur perjuangan ibu rama abdi, darah daging abdi, darah daging anjeunna.
anjeunna rela kurang kulum nu penting abdi tibra, anjeunna rela kurang dahar nu penting abdi wareg. Gusti abdi tiasa sapertos ieu teh jasa ibu rama abdi. Tolong rarai ibu rama teh pinuh rasa kacinta. Asa kitu teh. Hawa teh sok hewa ka kolot. Komun kolot urang SD di lembur di kampung, urang di kota di bata luhur, gelar luhur, asalina kolot asa rendah. Padahal urang bisa teh jasa saha. Yang kedua, tatap wajah orang tua. Yang ketiga, menatap Al-Quran. Al-Quran mah teu dibaca oge di pawang munggul ibadah, Pak. Kalau dibaca al-muta'abbad bitilawatihi, bernilai ibadah dengan membacanya satu huruf, Allah balas 10 kebaikan di luar Ramadan. Di bulan Ramadan Allah balas 700 kebaikan. Maka urang ieu lamun horea maca Quran kok we Al-Quran. Sapoe sajud sudah diplom ibadah. Yang keberapa itu? Satu, menatap pasangan kita. Yang kedua, menatap wajah orang tua. Yang ketiga, menatap Al-Quran. Yang keempat, menatap wajah ulama. Kok gitu Kak Abdi? Dia mah ustad, ajunan, kiai. Nah beda sih, beda. Ustad mah bahasa Arab, hartosna guru. Asal kersa ngajar guru. Maka kadek ka ustad tong dipotong, da ustad mah bahasa Arab. Jangankan dipotong bahasa Arab mah beda baris, beda makna. Mar'atun awewe, mir'atun tengkeun. Ibu-ibu ngarek kabeh di tadi. Lain keur update teh mah bener teuing. Dari mana ngeunteung awewe mah da dina ngaran. Mar'atun awewe, mir'atun teuing. Ustad bahasa Arab, lamun dipotong eueuh hartian. Us damang us. Tat cager tat hartian. Kemarin simpuli shooting di TPRI satpam naros tat terus beres tat atau stop gitu Masih Ustaz bahasa Arab. Kalau kiai singkatan KIAI, kokolot ideologi agama Islam. Karena cek Jakaria anom ilmu luhur akhlakna sae dikolot itu sepuh sebat kiai kokolot ideologi agama Islam. Singkatan kade Ustaz mulai disingkat Ustaz usaha tara anak deres. Kata Ustaz mah loba anak teh lain kada bisa sarung. Bisa sarung mah babari we. Babari disimbol maksud. Yang ketiga ajengan, saya ajengan, di ajeng-ajeng. Daya imam mangga kapayun, daya nu mimpin ngaos mangga kapayun, daya nu murebgeun mangga kapayun, di ajeng-ajeng. Imam teu aya mangga kapayun, ajengan. Memimpin doa saya mengapa payun aja nggak ayah randa mora makanya jangan dari randa ibu hari janda mora teh jahe janda herang lawanan duren duda keren ayah duren ini ayah duda keren ayah duren asal ulah durian kamu durian mah duda ripuh hancur firman duda ripuh hancur wah. Yang keempat ulama. Siapa ulama? Nah ini yang lengkap. Ulama dicatat bernilai pahala. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Orang yang hatinya hanya takut kepada Allah itulah ulama. Panitia penyelenggara takut seandainya dihisab hartanya, tenaganya, waktunya, maka dia kumpulkan semuanya untuk pengajian hari ini. Takut hanya kepada Allah. Bisa jadi ulama. Ulama bisa jadi ada di RT, bisa jadi ada di RW, bisa jadi ada di pengusaha, bisa jadi ada di pejabat. Siapa saja yang hatinya hanya takut kepada Allah, itulah ulama. Dalam Jamul Jawami, man tawalla ta'atuhu, orang yang hatinya hanya takut kepada Allah, tak pernah lupa kepada Allah, itulah ulama. SD aya nama ulama. Bukaraya dibagian hartana geraya sara ieu biasa janten sieun ku Allah supados teu dihisab ke di akhirat ulama. Laki kieu teh make duit na jalan nya terus ieu sampai bar ngapeledag ieu make duit eta snack oge duit cai oge duit ajengan oge jama aing mah duit. Hadirin yang dimuliakan Allah, sholat istimewa. Maka kata Rasulullah terakhir catatan bagi kita, penting ini sangat penting. Yang membedakan seorang muslim dan non muslim adalah sholat.
KTP kita Islam, keluarga kita Islam, lahir dari orang Islam, mengaku Islam, tidak sholat, hancur Islam. As-sholatu imaduddin, paman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamadin. Sholat itu tiangnya agama. Imam Ghazali menganalogikan sholat itu bagaikan angka 1, amal yang lain bagaikan angka 0. Baca Quran 0, sedekah 0, saum 0, 3 berjejer tidak ada nilainya. Tambah sholat 0,3 nilainya 1000. 01 karena baca Quran ada sholatnya 10. 02 karena di samping baca Quran rajin sholat 02 jadi 100. Daik umroh, daik haji 0-nya 3 jadi 1000. Nikah karena Allah jadi 10.000 karena 0-nya 4. Hilang sholatnya 0 berjejer 4 tidak ada nilainya. Inilah pentingnya sholat. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-sholat. Yang pertama kali dihisab di hari kiamat adalah sholat. Tanpa sholat hangus semua amal kita. Makanya saking pentingnya sholat, tidak bisa sambil berdiri laksanakan sholat sambil duduk. Tidak bisa sambil duduk laksanakan sambil berbaring. Tidak bisa sambil berbaring laksanakan dengan isyarat. Tidak bisa ku isyarat modal karena di sholat. Kalau cara sholat mah modal. Saking pentingnya sholat. Di perjalanan ada zaman takdim, ada zaman takhir, bisa dikosor. Itu saking pentingnya sholat. Bahkan ada sholat dihormati waktu, untuk menghormati waktu. Saking pentingnya sholat. Ngaku Islam, sholatnya bolong-bolong bukan Islam. Isya, subuh, lohor, asar, maghrib disebut Islam. Isya sholat subuh, hente, lohor sholat asar, sholat maghrib, sholat lain Islam hilang. Dawa subuhan. Isya sholat subuh, hente, lohor, hente, asar, sholat maghrib, sholat iyam. Dawa subuh yang lohor. Nanti kalau mau disebut Islam, sholatnya kedah 5. Allah mata butuh lila 24 jam Allah beri waktu kepada kita hanya 25 menit yang diminta oleh Allah melalui sholat yang 5 waktu. Eta oge mun sholatna khusyuk. Kayak orang sholatnya kan lain Allahu Akbar, Allahu Akbar. Entar saur Imam Syafi'i lamun lapar dahar heula bisi teu khusyuk. Mun hoyong kahampangan, hoyong BAB, buang air dulu. Biar khusyuk. Ini mah sholat bari nahan lapar, sholat bari lalajo sinetron, amparkeun sajadah hareupeun TV, aku sholat nanti bari deng-deng Allahu Akbar. Maka sebelah kanan sajadah, sebelah kanan TV, kagok cenah sinetron. Kunci leuwih Allah punya dina saku kunci motor. Khusyuk hudurul qalbi bil lisani wal amal. Hati mengikuti perkataan dan perbuatan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, sholatku, ibadahku, hidupku, matiku lillahi rabbil alamin. Mangga nyanggakeun ka Gusti Allah. Yudabbirul amra minas sama, Allah mengatur di langit. La tahmil hama rizki fa innahu minallah. Tong risau urusan rizki dari rizki masumpina di Allah. Lain di kantor, lain di dagang, lain di tani. Eta mah panto rizki. Sarua tanina, sarua dagangna, sarua kantorna rizkina teu sarua. Dari rizki masumpina di Gusti. La tahmil hamal mustaqbal fa innahu biyadillah. Tong risau ku poe isuk da isukan masih aya dina tangan Allah. Panon poe na can bijil takdirna can turun, umur urang can taruh nepi ka poe isuk. Maka ibadah poe ayeuna si bener. Dina salat aya dialog. Inna ahadakum ida salat yunazi rabbahu. Saur Kanjeng Rasul, lamun anjeun salat hakikatna anjeun keur ngobrol jeung Allah. Maka sepakat ahli qori, ahli kiroah bahwa aya waktu wal wasol dina ngaranan tartil aya namina waqaf aya namina wasol istimewa. Aya para DKM di dia istimewa nuju ngaimaman langkung sae tong diwasolkeun naon margina di dinya aya dialog urang jeung Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mawalar da'ani, hambaku sedang memanggil kepadaku.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah mawalan hambaku sedang memuji kepadaku yang istimewa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hai hambaku, engkau hanya beribadah kepadaku, maka saksikan akulah yang layak menolongmu. Itu dialog kita dengan Allah. Makanya sholat sangat istimewa. Kade sholat ulah dikandungin. Pertama kali yang harus kita didik kepada anak-anak kita adalah sholat. Adibu auladakum bis sholat. Didik putra putri urang kedah ngaraksanakeun sholat. 7 tahun can sholat cepret. 8 tahun cepret leuwih tarik. Sholat bekal terutami kamu urang kali urang. Iman dibukoskeun ku sholat, iman dibukoskeun ku saum. Aya iman dirikeun sholat, aya iman laksanakeun saum. Sakedap deui urang sugdi kana bulan Ramadan, urang sambut Ramadan ku sasarengan marhaban ya Ramadan. Simkuring heula ke ibu kanu ngawal. Marhaban ya syahrul Ramadan. Kayak ibu teh marhaban biasa. Kira-kira doanya. Angge pas sholawat, sholatullah salamullah Allah Allah. Siap? Ya, kita mulai. Marhaban ya syahrul Ramadan. Mana suaranya? Marhaban, semangat. Kita akan menghadapi Ramadan. Man fariha biduhuri Ramadan, haramallahu jasadahu ala niron. Allah haramkan jasadnya tersentuh api neraka. Kalau kita bahagia, minimal nyebut marhaban pakai sorak. Siap? Marhaban ya syahrul Ramadan. Ini nu soranna lagi awewe. Ibu-ibu heula. Bapak-bapak cici. Marhaban ya syahrul Ramadan. Bapak-bapak ibu cici. Marhaban ya syahrul Ramadan. Marhaban. Di dieu mah bapak-bapak jeung ibu-ibu teh saimbang. Di kota Bandung mah nu hese gulem pangaosan teh bapak-bapak. Maka di Bandung mah gulem ibu-ibu teu jahat kuleman, gulem bapak-bapak jahat kuleman. Ngan ari ibu-ibu jahat parah. Leres Pak. Ibu-ibu mah da sakedap deui kue teh ngalih kana kantong. Di ditu ari dieu mah moal. Moal ngaku. Ari bapak-bapak mah kaon sok tingali cari buka-bukaan cantik tadi. Bapak-bapak mah kaon ngan lamun panitia balaweung sarua Ambon sok asup kana saku. Oh, percaya mah kodok sakuna aya sarua Ambon hiji. Hebat kompak saminya. Ena mah sareng ngawal ge. Marhaban ya syahrul Ramadan. Marhaban ya syahrul siyami. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairal da'i. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Biasa lagamna biasa.
Nah, bari kuwi teh apal teh bisi hilap laguna nunang nulangin cening mata terening iling teh laguna nya marhaban ya sahur Ramadan Ibu mi salaki bolotot ibu teh kaget itu marhaban ya sahur Ramadan. Cara kita sering ngaku sambut. Amin ya rabbal alamin. Baik Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita berada di bulan Sya'ban, tinggal 14 hari lagi kita akan sampai di bulan Ramadan. Untuk doa karena sudah menjelang maghrib, kita sama-sama doa bulan Rajab, bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Allahumma sholawat utamanya Allahumma malah guna teh malah guna apa Allahumma barik lana gitu terus bi وبلغنا وحسنا qasidana. Mudah-mudahan Allah memberkati sasi Rajab, memberkati sasi Saban, kurang sing dirugikan sareng sasi Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal. Tidak ramang, mudah-mudahan didamangkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu rupina nu biasa dirugikan, nularasna sumping ke Allah, nulupana kalapatan simkuring. Pondok nyogok panjang juga, maka membentur karena tukur, nabintar karena taar, ada cukup jembar panghapuran baik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, khud masofa wa makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ceramah ayat iklan sekali, insyaallah salamisasi Ramadan jam 4:30 hingga jam 5 di Kompas TV ngarencangan sahur sadacan maghrib di TVRI Jawa Barat. Anu hoyong silaturahmi ngalampungan YouTube biasa di Jafar Shodiq TV, TikTok Kang Jafar Shodiq, Snack Video Kang Jafar Shodiq, lanjut IG, Instagram oge sami Kang Jafar Shodiq. Kada hilap, like, subscribe, and comment.